أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. وبعد، хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби, дарсида гӀодор чӀаралниги, цинги эфиралъухъ балагьаралниги, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Бухарияс Ал-Адабул Муфрад абулеб тӀехьалдаги, гьединго Тирмизияс Сунаназдаги рехсолеб буго хӀадис, Абу Гьурайрат асхӀабас жиб бицараб, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ثلاث دعوات مستجابات لهن لا شك فيهن». Лъабго дугӀа бугила, жиб къабулаб, жиб къабуллъиялъулъ щибниги щаклъи гьечӀеб. ТӀоцебесеб, دعوة المظلوم, жинда зулму гьабурасул дугӀа къабулаб бугила. Ва жинда зулму гьабурав чи кигӀан фасикъав, гӀасияв, хӀатта кафурав ватананигицин. ودعوة المسافر, кӀиабилеб, сафаралда вугев чиясул дугӀаги къабулаб дугӀа бугила. ودعوة الوالدين على ولديهما, гьединго эбел-инсуца лъималазе гьабураб дугӀаги къабулаб дугӀа бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Нилъеца къаси гьеб лъабабилеб дугӀа, эбел-инсуца лъималазе гьабураб дугӀа, гьелда хурхун цо дагьаб гӀатӀидго баян кьезе буго. ТӀоцебесеб иргаялда эбел-эмен, умумул, улбул, лъимал кӀудияб нигӀмат буго Аллагьасул рахъалъан. Лъимал аманат буго эбел-инсухъе кьураб Аллагьас. Лъималазе къуррату гӀайнин абулаха, берзул канлъилъун ругел лъимал, щинал эбел-инсул букӀуна мурад, анищ, жодор лъимал, хасго кӀудиял гӀурал саназе рахараб мехалъ, гӀадамазда гьоркьоб гӀамал берцинал, гӀадамазда гьоркьоб къадру-къимат бугел, жодода гӀадамазул адаб лъалел, гӀадамаз жодорги адаб гьабулел гьединал лъикӀал рахъине букӀуна щинал эбел-инсул адаб, анищ, букӀуна хьулги анищги. Гьединго эбел-инсуда кутакаб ургъел букӀуна, жодор лъимал, хасго кӀудиял гӀурал саназе рахараб мехалъ гьезул магӀишаталъул, цинги букӀуна ургъел гьезул букӀиниселъул, диналъул бичӀчӀи бугел ругонани букӀуна ургъел лъималазул абадияб рукъалъул, ахираталъул. Гьеб кинабго жо, гьеб кинабго жоялъе дарулъун, сабаблъун, жеги-жоги абизе бегьила бищун кӀудияб сабаблъун буго лъималазе эбел-инсуца дугӀа гьаби, дугӀа гӀемер гьаби, барахщичӀого. ДугӀа къабулаб гӀуж цӀехон, дугӀа къабулаб цинги бакӀ цӀехон, хӀатта дугӀа къабулал чагӀазда жодор лъималазе дугӀа гьабе абун васият гьабун, барахщичӀого дугӀа гьаби лъималазе. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن أبخل الناس من بخل بالسلام، وأعجز الناس من عجز عن الدعاء». ГӀадамазул бищун бахилав чи вугила салам кьезе бахиллъулев чи. ГӀадамазул бищунго гӀажизав, загӀипав чиги вугила дугӀа гьабизе гӀажизлъулев чи. Гьединлъидал лъималазе дугӀа гьабизе барахщизе бегьуларо эбел-эмен. ДугӀаялда бараб жо гӀемераб буго. Цинги дугӀа гьабун абун батӀа нилъехъа мухь босуларо. ДугӀа гьабизе гӀемераб заман къваригӀунаро, амма дугӀаялъул хӀасил, кӀиябго рукъалъул талихӀ щвезе бегьула нужер эбел-инсуца лъималазе гьабураб дугӀаялъ. Гьанже нилъеца бицунеб хӀадисаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, эбел-инсуца лъималазе гьабураб дугӀа щаклъи гьечӀого къабулаб букӀуна абун, гьеб хӀадис лъазабулаго, гьеб хӀадисалъул цинги цӀех-рех гьабулаго гӀалимзабаз гьел хӀадисалъе кьурал шурухӀал, баянал балагьулаго, цӀехолаго, цинги Къуръаналъ щибдай бицунеб буго эбел-инсуца лъималазе дугӀа гьабиялда хурхун, аварагасул нух кинабдай букӀана лъималазе дугӀа гьабиялда хурхун, гьеб хӀадис лъазабулаго, дие тӀатана цо гӀажаибаб жо. Дида ракӀалде ккана, эбел-инсуда лъималазе, дидагоги лъималазе дугӀа гьабизе лъалеб букӀун гьечӀин абун. Щиб гьелъул магӀна? Гьелъул магӀна буго, хириял диналъул вацал, хириял умумулги улбулги, гӀемерисеб мехалъ эбел-инсул къагӀида буго: гьитӀинаб мехалъ гъоб лъимер балъаргъун, цинги гьитӀинаб мехалъ лъимергун хӀан, гьанже кӀудияс гӀур мехалъ саназе бахараб мехалъ, цо добасан анисан жодор лъималазул хӀакъалъулъ цо рагӀизе бокьичӀеб хабарги рагӀараб мехалъ, яги цо жал ругеб росулъ, жал ругеб шагьаралда цо питна, цо диналъул батаниги, дуниялалъул батаниги цо унтиялъул хабар тӀибитӀараб заманалъ, гьанже ракӀалде кколеб буго эбел-инсуца лъималазе дугӀа гьабизе. Гьеб мехалъги гьабизе ккола гьеб дугӀа, амма гӀемерисеб мехалъ гьединаб мехалъ дугӀа гьабизе кватӀун букӀуна. ДугӀа гьабизе ккола лъималазе, эбелалъул ургьиб букӀаго. ДугӀа гьабизе ккола лъималазе, лъимер киниялда букӀаго, гьелдасан байбихьун. ХӀатта жеги Къуръаналде балагьараб мехалъ, нилъеца жеги гьелъул бицина. Дол аварагзабаз, гӀалайгьимуссалату вассалам, лъималазе дугӀа гьабулеб букӀун буго жеги лъимер гьабилалдего. Нилъеца кӀиго-лъабго мисал рехсела гьелъие. Ибрагьим аварагасул, гӀалайгьиссалам, бицун буго Къуръаналъ Ибрагьимица гьабураб дугӀа: «Рабби гьабли минас-салихӀин». Я БетӀергьан Аллагь, дуца дие кьейила лъимер. Лъимерги жиб хадусеб гӀумруялъулъ букӀине бугеб минас-салихӀин, лъикӀазда гьоркьоса. Гьеб дугӀа гьабуна Ибрагьим аварагас жеги гьабизего гьабичӀеб лъимералъе. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Фабашшарнагьу бигъуламин хӀалим». Нижеца рохел бицана Ибрагьимида, гьесие гьавизе вугев хӀалимав, гурхӀел кутакав вас ИсмагӀилдалъун. Гьавуна гъосие вас ИсмагӀил, цӀарги лъуна гъосда. Кинаб хӀалимлъи гъосулъ букӀараб, доб Ибрагьимица гьарухъе кинан лъикӀал чагӀазаса гъол лъугьарав. Нилъеда лъала Ибрагьим аварагас, гӀалайгьиссалам, жиндир вас ИсмагӀил, гьесдаги, гӀалайгьиссалам, къурбаналъе хъвезе гӀодов вегизавун вукӀаравлъи. Гьанже Къуръаналъ бицун буго, Ибрагьим аварагасул, гӀалайгьиссалам, гъов къурбаналъе вас хъолеб мехалъ абурал рагӀаби: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Къала я бунайя, инни ара фил манами анни азбахӀука, фанзур маза тара». Я дир вас, дида бихьулеб буго макьилъ мун къурбаналъе хъолев. Аварагзабазул макьу хӀакъаб букӀуна, гъолъул магӀна букӀана хъвезе вукӀин ИсмагӀил къурбаналъе. Дуца балагьеха, ИсмагӀил, дур щиб пикру букӀунебали, мунги гӀенекке ракӀалъухъ, хъвезе чӀезе вугищ мун абунха къурбаналъе. Гьанже васас абулеб буго: «Къал, я абати фгӀал ма туъмар, сатажидуни, иншааллагьу, минас-сабирин». Я дир эмен, дуда кин амру гьабун батаниги, гьедин амру гьабухъе гьабе дуца. Дуда, иншааллагь, дун ватила сабру бугелъун, къурбаналъе хъолелъул. Гьеб буго цо мисал Къуръаналъ жиб бицараб. КӀиабилеб, Закария аварагас, гӀалайгьиссалам, гьабуна дугӀа жиндир жеги гьезеги гьечӀеб лъимералъе. Къуръаналъ бицун буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Ва инни хифтул мавалия вараа, ва канат имраати гӀакъира, фагьаб ли мин ладунка валия». Закария аварагас абулеб буго: «Я дир БетӀергьан, дун хӀинкъун вуго дир хадусеб наслу, дир гьаб зуррият, дир вацгӀалзаби, дол бану Исраилал кинниги, доз дин хисизабураб кинниги, дир гьаз наслабазги дин хисизабилин абун. Дуца, БетӀергьан, БетӀергьан, дир чӀужу йиго лъимер гьабуларей, лъимер хъваларей йикӀана гъосул чӀужу. Бугониги гъос гьарулеб буго: «Фагьаб ли мин ладунка валия», дуца дур рахъалъан кье, БетӀергьан, дие гьединав лъикӀав вас абун. Гьарулеб буго гъос. «ВажгӀалгьу», жеги хадусебги буго аяталъулха, «ВажгӀалгьу, Рабби, радия», дуца, БетӀергьан, гьеб дие дуца лъимер кьунани, гьеб лъимерги гьабе дир радия, мун разияв. Дуеги вокьулев, дуца гӀадамазеги вокьизавурав абун. Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас рещтӀулеб бицун буго Къуръаналда: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Я Закария, инна нубашширука бигъуламин исмугьу ЯхӀя. Лам нажгӀал лагьу мин къаблу самия». Я Закария, дица дуда рохел бицунеб буго. Дуе гьавизе вуго вас, жиндир цӀарги ЯхӀя букӀине бугев. Гьединаб цӀар жеги цебехун цохӀонигиясда лъунги букӀинчӀев абун. Аб гьалъги нилъеда бицана Къуръаналъ аварагзабаз, гӀалайгьимуссалату вассалам, хӀатта жеги лъимер гьабизе хьул гьечӀей, гьединал лъимер хъваларей лъади йигеб хӀалалъ, Закария аварагас, гӀалайгьиссалам, гьарулеб буго БетӀергьанасда: «Дуца дие кье лъимер, гьеб лъимер кьунани гьебги гьабе Аллагьасукьа хӀинкъараб», – абун гьарулеб буго гъосда. Цинги цохӀого цо бицун течӀого, бихьиназул хӀакъалъулъ Къуръаналъ жеги бицун буго, масалалъе, Марьямил эбел ГӀимран. ГӀимраница гьабураб дугӀа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. Я БетӀергьан, дица дуе назру гьабулеб буго дир гьаб ургьиб чохьониб бугеб лъимер. محررا. Ай, дуниялалъул ишазде сундениги дица гъоб машгъул гьабичӀого, дица гьаб лъимер назру гьабулеб буго дур Аллагьасул рукъалъе, Байтул-Макъдисалъе хъулухъалъе букӀине абун. فتقبل مني, дуца дидаса гьеб къабул гьабе, БетӀергьан. إنك أنت السميع العليم, мун къабул гьабулев, гьарараб жо дуда рагӀулев БетӀергьан вугин абун абулеб буго. Ай, жеги ургьиб букӀаго, Марьямил эбелалъ ургъел гьабулеб буго, Аллагьасде гӀагараб гӀамал гьабун, назру гьабулеб буго лъимер, гъода жеги лъалареб васищ гьавизе вугев, ясищ гьайизе йигей. Кинаб батананиги, назруги гьабун, гьабураб мехалъ, дуниялалъул ишазе сундениги машгъул гьабичӀого гьаб лъимер букӀине буго, дур рукъалъе, Байтул-Макъдисалъе хъулухъ гьабулеб лъимер абун, гъодин назру гьабулеб буго. Гьалдалъун нилъеда бичӀчӀулеб буго, Къуръаналъ нилъеда бицунебги буго, лъималазе дугӀа гьабизе ккей жеги гьабилалдего. Цинги гьедин гьабичӀунани, хӀатта ургьиб бугеб мехалъ гӀагиха, кинидаб бугеб мехалъ гӀаданиги, дове кӀудиявги гӀун саназдеги вахун, гьадин нахъе бахичӀого дугӀа гьабизе, хехго дугӀа гьабизе малъулеб буго нилъеда Къуръаналъ. Жиго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кин гьабулеб букӀарин абунани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца гӀемер дугӀа гьабулаанила жиндир лъималазе, жиндир лъималазул лъималазе, асхӀабзабазул лъималазе. ХӀадисалда бачӀун буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цин-цин ХӀасан, цин-цин ХӀусейн жиндир гъажалдеги рекӀинавун, гъажалдеги вачун абулаанила: «اللهم إني أحبه فأحبه», я БетӀергьан Аллагь, гьаб лъимер дие бокьулаха, дуеги бокьа, БетӀергьан, абун гьарулаанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьединго нилъеда лъала аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, Зайд абун вукӀана жинца васлъун гьавурав чи, сахӀабияв. Гьанже гъосул вукӀана Усамат абулев вас, Зайдил вас. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чанги-чанги нухалъ жиндир цояб мачӀуялда тӀад Усаматги лъун, цояб мачӀуялда тӀад ХӀасанги лъун, аварагас абулаани, гӀалайгьиссалату вассалам: «اللهم ارحمهما فإني أرحمهما». Я БетӀергьан Аллагь, мун гурхӀаха гьав кӀияздаго, дун гьев кӀиясдаго гурхӀулин абун. Нилъеда лъалаха гъозул щал рахъаралали. 17, 18 сон бараб мехалъ гӀаскаралъул цевехун вукӀана Усамат. Гьединго исламалда жанив аварагасдаса хадув щуабилев халифа вукӀана ХӀасан, ГӀали асхӀабасул вас, радияллагьу гӀангьума. Ва гьединго нилъеда аварагасул тарихалдасан бицун буго, гьаб буго Бухарияс бицараб, Ибну ГӀаббас радияллагьу гӀангьу абулеб буго: «ضمني رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: اللهم علمه الكتاب». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жив кодовеги вачун гьитӀинаб лъимерха жив вугеб мехалъ, жив карандеги къан, аварагас гьаруланила дугӀа: «اللهم علمه الكتاب», я Аллагь, БетӀергьан, дуца асда Къуръан малъе абун. Къуръаналъул гӀилму дуца асда малъе. Цоги риваят буго имам АхӀмадица жиб бицараб, радияллагьу гӀангьу, жинде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дугӀа гьабунила: «اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьав Ибну ГӀаббасе, ГӀаббасил васасе, диналъулъ бичӀчӀиги кье, асда дуца таъвилги малъе абун гьабунила жинда дугӀа. Ва гьединго цоги мисал бачун буго, Анас бин Малик, радияллагьу гӀангьу, сахӀабияв, аварагас гъосе гьабураб дугӀа: «اللهم أكثر ماله وولده». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьасул боцӀиги гӀемер гьабе, дуца гьасул лъималги гӀемер гьаре. Бухарияс бицараб риваят буго: «اللهم ارزقه مالا وولدا وبارك له فيه». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьав Анасие лъималги ризкъилъун кье, дуца гьасие боцӀиги ризкъилъун кье, дуца кьуралъулъ гьесие баракатги лъе абун. Элъ Анас, радияллагьу гӀангьу, ансаразда гьоркьосан бищун боцӀиги гӀемерав, бищунго лъималги гӀемерав вукӀанила гъов, лъималниги лъималазул лъималниги гъосул рукӀанила 100-даса тӀаде арал. Гьединго цинги гъосулъ баракатги лъунила гъов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьарухъе. Нилъеда ракӀалде ккезе бегьула, цинги лъималазда адаб кьолагури, адаб малъулагурила абун. Адаб малъиги ккола, адаб малъидан, адаб малъи нилъер камилаб букӀунаро. Дида кколаха щинал эбел-эмен илъие мукӀур ратулин абун. Цо рахъалъ хал гьабун нилъ адабалъе лъималазе регӀуларо, хасго жакъа къоялъ эбел-эмен лъималазда адаб гьабизе, цинги абизе бегьула регӀулелго гьечӀин абун. Цинги адаб малъулеб бугонаниги, нилъеха чанги-чанги жо гъоркь хутӀула малъичӀого. Цинги дугӀаялъул цо кӀиго рагӀиялъ, кинабго жаниб бачизе бегьула дугӀаялъ. Элъ дугӀа гьабизе адаб малъулеб бугонаниги, цинги цадахъго дугӀаги гьабизе гьеб цӀакъ рекъараб букӀуна. Фудайл бун ГӀияз абулев, гьаб умматалда жаниб машгьурав кӀудиявлъун вугев Аллагьасул валиги вуго гьев чи. Гьес гьабулеб букӀараб дугӀа жиндир вас ГӀалие бицун буго тарихалъул тӀахьазда: «اللهم إنك تعلم إني اجتهدت في تأديب ولدي علي». Дуда лъалаха, БетӀергьан, дица цӀакъ бахъана, дица яхӀ бахъана дир вас ГӀалие адаб кьезе, гьесда адаб малъизе, «فلم أستطع», дир хӀал кӀвечӀин абулеб буго гъос. Гьев Фудайл бун ГӀиязица абулеб буго: «Дида хӀал кӀвечӀо, БетӀергьан. Дица цӀакъ яхӀ бахъулебги букӀана, амма дида хӀал кӀвечӀо. اللهم فأدبه لي». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца малъеха гьесда адаб, дир вас ГӀалида абун гьарулеб буго гъос дугӀа. Гьанже кинав васха гъосул лъугьарав? Инсул дугӀа кин къабуллъарав васасе? Аварагас абулеб бугелъулха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, эбел-инсул дугӀа лъимералъе гьабураб щаклъи гьечӀого къабулаб дугӀа бугин абун. ГӀалимзабаз хъвалеб буго, гьев Фудайл бун ГӀиязил вас ГӀали инсусан цеве кканила даражаялъул рахъалъ, макъамалъул рахъалъ. Гьев ГӀали, Фудайл бун ГӀиязил вас ГӀали, тарихалъул тӀахьазда хъван буго, холеб мехалъ гъов хванила, Къуръаналъухъги гӀенеккун гӀодулаго абун. Гъоли инсуца гьабураб дугӀаялъ васасе щвараб даража. Щай гъодин гъоб? Суал букӀуна, щай цинги цоги-цогидаб къабуллъулареб дугӀа аварагас гъодин гӀорхъи чӀван, чӀван къотӀун абулеб бугеб? Щаклъи гьечӀого къабулаб дугӀа бугила эбел-инсуца лъималазе гьабураб дугӀа абун. Гьелъие баян кьун Манавияс хъвалеб буго. Щайгурелъул, эбел-инсул лъималаздехун букӀунеб рокьи букӀунила бацӀцӀадаб рокьи, данде жо тӀалаб гьабулареб рокьи. Гъозие гьабулеб дугӀаги букӀунила гъодинабго. Гьелцинги гъоб рекӀелъан гьабулеб, ихласалда, цоги батӀияб жо мурад гьечӀого гьабулеб гӀамалги дугӀаги гьеб цӀикӀкӀун къабулаб букӀунелъул, гъозехун гурхӀелги цӀикӀкӀараб букӀунила эбел-инсул, гьелцинги ТӀадегӀанав Аллагьас гъозул дугӀаги къабул гьабулила абун. Гьанже нилъеца дугӀаялъул бицунеб бугелъул, рачӀахъ къаси нилъ дарсихъги гӀенеккана, хириял диналъул вацал, лъималазе дугӀа гьабе нилъеца гӀадатлъун билълъинабизе, нилъер кӀалдиб-мацӀ гъолъие ругьун гьабизе, кинаб магӀнаялда? Чанги-чанги жо букӀуна, эбел-эмен разияб лъимералъ гьабула. Беццун толаха нилъеца лъимер. Сайгъат росула гъолъие. Ну, гьеб бакӀалда бегьула нилъеца лъималазе дугӀа гьабизе: «Аллагьас мун цӀунайги, Аллагьас мун тӀовитӀайги, Аллагьас дулъ баракат лъейги», – абун, гьеб дугӀа гьабизе щиб нилъее къварилъи бугеб? Яги букӀуна гӀаксалда, эбел-инсул ццин бахъинабураб гӀамал чанги гьабула лъимералъ. Гьабураб мехалъ щиб эбел-инсуца гьабулеб? Рагъдун тола лъималазе. Рухун тола лъимал. Гъол кинниги лъимал руго гъол гӀакълу гьечӀел чагӀи. Гъодин гьабичӀого, бегьулаго нилъеца цо лъимералъ адаб тараб жо гьабураб мехалъ, эбел-инсул цинги адаб тараб жо, ццин бахъинараб жо лъимералъ гьабураб мехалъ, Аллагьас мун тӀовитӀайги, Аллагьас дуда малъайги, Аллагьас дуе адаб кьейги, гьелда релълъараб дугӀа нилъеца щинаб къоялъ цинги нилъеца гъоб гӀадатлъун ккунани, гьеб бакӀалда жаниго уже нилъер дугӀа буго лъималазе гьабулеб. Цоги-цоги тӀахьазда хъвараб жо буго жеги гьадинаб жоги. Эбел-инсуца лъималазе гьабулеб дугӀа биччан тела гъол лъималазда лъазе, дугӀа гьабулеблъи. Гъолъ бищун тӀоцебесеб иргаялда лъималазул эбел-инсудехун рокьи цӀикӀкӀинабизе бугила. Хадуб жакъад гьитӀинал ругонаниги, жакъад цинги бичӀчӀи гьечӀел, гӀакълу гьечӀел ругонаниги, хадуб кӀудиял гӀураб заманалъ эбел-инсуца лъимал жидеего гьабулеб букӀараб дугӀа ракӀалде щунги чанги-чанги цо Аллагь разилъулареб мекъаб гӀамал тезе бегьула лъимералъ. Биччан тела гъо лъимеразда рагӀизе, лъазе дуца гьабулеб дугӀа. БатӀалъи гьечӀо, школалда буго лъимер цӀалулеб, пагьму кье абун, какда хадув гьаре. Гьарулеб букӀинлъи лъазе биччан те гъоб лъимада. Лъараб мехалъ, дур дугӀаялъе гӀолониги гъоб лъимералъ яхӀ бахъизе бегьула цӀалдезе. Мадрасалда бата, школалда бата, батӀалъи гьечӀого. Гьанже хадуб нилъеца къасе гьаниб бицунеб бугоха, цо рахъ буго гьеб дугӀаялъул, цо рахъ. Лъимералъе лъикӀаб дугӀа гьабизе ккей. Амма цоги рахъги буго гъоб дугӀаялъул. Нилъеца абулеб бугелъулха аварагасул хӀадис, гӀалайгьиссалату вассалам, лъимералъе гьабураб дугӀа эбел-инсуца щаклъи гьечӀого къабулаб букӀунин абун. ЛъикӀаб дугӀа къабулаб букӀунеб кинниги, нилъеда кӀочентезе бегьуларо, квешаб дугӀаги гъодинго къабулаб букӀуна лъимералъе. Щиб гъолъул магӀна? ГӀемер-гӀемер рихьула, хасго улбул. Щайгурелъул гъол руччаби руго, гъозулъ Аллагьас лъун буго хесардулеб тӀабигӀат. Нилъер мацӀалда абуни, гъол более эмоциональный рукӀуна руччаби, эбелха лъимадул. Цо ццин бахъинаб жо лъимералъ гьабураб мехалъ, цӀакъ хехго эмен гӀадин гурого, эбел семула лъимаде, хьандула лъимаде. ГӀадат билълъараб жоха, цо жо лъимералъ гьабураб, вай мун вилаяв, вай мун тӀагӀаяв. Нилъеда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ла тадгӀу гӀала анфусикум». Нужеца нужего квешаб дугӀа гьабуге. Гьебги букӀунаха чиясулъ, жиндиего цо, жиндаго разилъичӀого, жиндиего квешаб дугӀа гьабулеб къагӀида букӀуна чиясулъ. «Ва ла тадгӀу гӀала авладикум», нужеца нужер лъималазе квешаб дугӀа гьабуге. «Ва ла тадгӀу гӀала амваликум», нужеца нужер боцӀуеги квешаб дугӀа гьабуге. Чанха рукӀунел чагӀи, боцӀул бетӀергьаби, хазаинзаби, цинги рокъоб бугеб гӀака, хӀама батӀалъи гьечӀо. Цо духъ гӀенеккичӀеб мехалъ чанги-чанги жо хьамун тола гъолде. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ворейилаха, нужеца гьеб квешаб дугӀаги гьабун, гьеб нужеца гьабураб квешаб дугӀаги, Аллагьасул къабулаб гӀужги данде кканани, къабуллъанилаха гъоб дугӀа. РакӀ-ракӀалъ гьабураб жо букӀунаро эбел-инсул лъимаде кигӀан цинги семун, хьандун гьабунаниги. Амма аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужер гьеб хьами, нужер гьеб семи, гьебги Аллагьасул къабулаб гӀужги данде кканани къабуллъулеха гъоб дугӀа. Цо кӀиго мисал бачине гьелъие тарихалдасан. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда буго, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Лам ятакаллам фил магьди илла саласа». Киниялда кӀалъарал лъабгурин лъимер букӀинчӀила, киниялда кӀалъаралха, лъимал кӀалъалароха киниялда. Киниялда кӀалъарал лъабгоял рукӀанила абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, лъабгурин рукӀинчӀила абун. Лъабго гурел рукӀана гъол хӀакъикъаталдаха. Жибго гъоб хӀадисалъул шурухӀазе балагьараб мехалъ, гъоб заманалъ аварагасде вахӀю гьабураб гьагъаб гӀужалъ аварагасда бицарав лъабгояв вукӀанила гъов. А так гурого цинги киниялда кӀалъарал дол ФиргӀавнил хъулухъалъе йикӀарай гӀадан гъой МашитӀат, гъосул расалъе хъулухъ гьабулей йикӀарай гӀадан, гъолъул васги кӀалъана киниялда гъо МашитӀат цӀаде рехулеб мехалъ ФиргӀавница, я дир эбел, дуца сабру гьабила, нилъ хӀакъаб нухда ругилан абун. Гьединго Юсуф аварагасул, гӀалайгьиссалам, гъосие нугӀлъи абун кӀалъана лъимер киниялда букӀараб. Гъодинал цоги-цоги мисалал руго, жибго гьаб хӀадис бицунеб мехалъ, гьагъаб гӀужалъ аварагасде вахӀю гьабурал лъабго рукӀанила. ТӀоцебесеб рехсолев вуго аварагас ГӀиса гӀалайгьиссалам. Гьанже кӀиабилебги рехсолев вуго, гьаб кӀиабилеб буго нилъеца къаси къиса бицине бугеб гьаниб. Журайж абун, Бану Исраилазда гьоркьов цӀакъ кутакалда Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъулъ тӀокӀлъи босарав, какал гӀемералев вали вукӀун вуго, кутакалда Аллагьасул вали. Гьанже гъо Бану Исраил нилъеда лъалаха жугьутӀал. Чанги-чанги хӀалихьаталги рукӀун, чанги-чанги хӀусуд бугелги гӀадамал рукӀунелъул, гъосдехун бугеб хӀусудалъ, гъов, гъосул цинги хъущтӀи жеги бихьичӀел ал, гъосдасан гъодинаб хъущтӀи бихьизе къваригӀун, гъосул тухлъи бихьизе къваригӀун, гьал тӀаде лъугьун руго гъол къосинавизе, гъозда щибниги бажарулеб гьечӀо. Гьеб мехалъ гьаб къиса буго гьадинаб. Гъосухъе тӀаде ячӀуней йиго Бану Исраилазул кутакалда къосарай гӀадан, пасадаб хьвада-чӀвадиялъул гӀаданха, нилъер мацӀалда хъахӀба. Кин гъосухъе ккарай гъой? Дов Журайж какал гӀемералев чиха. Цо къоялъ асул эбел щолей йиго асухъе тӀаде. Гъос ахӀулеб буго, я Журайжил абун, как балев вуго ав. Ас жаваб кьолеб гьечӀо, ас ракӀалде кколеб буго какилъ, «أجيبها أو أصلي». Жинца эбелалъе жавабищила гьабилеб? Яги как, Аллагьасе балеб как рагӀалдейищ бахинабила абун. Асда ракӀалде кколеб буго жинца какго рагӀалде бахинабила абун. Нахъе ана эбел, ячӀана кӀиабилеб къоялъ, гъодинго как балев вуго ав, гъодинго ахӀулеб буго, асда жеги ракӀалде кколеб буго. Дица какищ биххилеб? Как рагӀалдейищ бахинабилеб, яги эбелалъе жавабищ кьелеб? Дица как рагӀалде бахина абун, как рагӀалде бахинабилеб буго. Чанго къоялъ такрарлъанила гьаб жо. Гьанже цо къоялъги ячӀараб мехалъ, чанго тӀатӀала къояз васас жаваб кьечӀеб мехалъ, гьанже эбелалъ абулеб буго: «اللهم لا تمته حتى تريه وجوه المومسات». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьав дир вас хвезавуге, асда хъухӀбузул сурат бихьичӀого абун. Ну, гъодинаб мехалъ гъоб заманалъ гъозул гъода релълъараб цо гьабулеб дугӀайищ букӀараб, кин букӀун батанигиха, нилъер заманалда гьединаб жо гьечӀоха. Ну, гъодинаб гьари гьабун буго эбелалъ. Ну, хӀакъаб жо буго, эбелалъе васасе зарал къваригӀун гьечӀолъи. Цо гъодинаб хьами букӀун батлъиха гъозул заманалъ. Гьаниб нилъеца биххун бицухъе. Гъол Бану Исраилал жугьутӀазда сундалъуниги гъов Журайж, цинги гъосул тухлъи, гъосдасан хъущтӀи гъозда бажаричӀеб мехалъ гъос гьабизе. Гъосухъе йитӀулей йиго гӀалай гӀадан, квешаб хьвадиялъул гӀадан. Гъой гӀаданги йикӀанила Бану Исраилазда гьоркьо жодор берцинлъиялъулха цӀар тӀибитӀарай. Берцинал руччабазул бицунеб мехалъ жий мисаллъун ячуней гӀадан йикӀанила гъой. Щолей йиго асухъе гъой, жиндирго черх гъосие цебе лъолеб буго, ай, гъосие черх предлагать гьабулеб буго алъ. Гьав Аллагьасул вали, гьас нахъ чӀвалеб буго гъоб. Нахъ чӀвараб мехалъ, гъой уней йиго доба гӀавлахъалда цо бакӀалда рехьлъи гьабулев вехьасухъе. ПалхӀасил, вехьасда гъоркье йегун, гъосдасан гьабулеб буго лъимер. Гьанже гъоб лъимер гьабураб мехалъ алъ хабар биччалеб буго, гьалеха жинде Журайжидас, дов Журайж абулев дов Аллагьасул валиясдасан гьабураб лъимер бугин абун. РачӀун Бану Исраилаз азухъеги кквезе щванаха жо. РачӀун, гьасие семун, ахӀдун, рагъдун, гъосул гъоб савмагӀат абун, гӀибадат гьабулебха нилъер мацӀалда хӀужра, биххизабулеб буго. Гьанже Журайжица абулеб буго, лъимер кивила бугеб абун. Асда бичӀчӀулеб буго, гъоб биххизабураб мехалъ, кинабго гъоб Бану Исраил гьагъабгощинаб жо гьабураб мехалъ, цин цо-цо риваятазда бицун, гъов гьиманила гъов Журайж. Щайгурелъул гъосда ракӀалде щвана эбелалъул дугӀа. Мун хвезавуге, цинги хъахӀбаялъул сурат бихьизабун гурого абун абураб эбелалъул дугӀа ракӀалде щвана асда. Гъос гьикъулеб буго лъимер кивила бугила абун. Асда бицунеб буго лъимер бугеб бакӀ, ас какиеги чурун, какги бан, гъо лъимералда аскӀовеги ун, гьикъулеб буго лъимада: «من أبوك؟», дур эмен щивила абун. Киниялда бугеб гьитӀинаб лъимер, гьанжего гьанже гьабураб лъимер кӀалъалеб буго, пуланав вехь вугила абун. Кинабго гъоб бихьулеб буго жугьутӀаздаги. Гьеб мехалъ аскӀове рачӀун, гъов Аллагьасул валиха, гъосда гьардон, гъосие хӀел-хӀедун тӀаса лъугьа, ниж мекъа рукӀун руго, нижеца дуе гьаб дур биххизабураб хӀужра меседил бала абун, гъов лъугьараб мехалъ ас абулеб буго, къваригӀинаро меседилги, дирго букӀараб гӀадинаб хӀарччул хӀужраги бай дие, нужги нахъе аниса абулеб буго гъос. Нилъеца гьаб къиса бициналъул магӀна, хириял диналъул вацал, хириял улбул, хасго эбелалъул, инсул дугӀа, доб лъикӀаб къабуллъулеб кинниги лъимаде квешабги къабуллъула. МацӀ цӀунизе ккола. Гьанже лъизегӀан ругьун букӀун батани семизе, хьандезе лъималазе, гьеб жо хвезабе. Биччаге гьеб мацӀ лъималазе семизеги хьандезеги. Цебехун нилъеца бицухъе, лъимералъ гьабуна адаб тараб жо, лъимералъ гьабуна цинги ццин бахъинабураб жо, Аллагьас мун тӀовитӀайги. Аллагьас дуда адаб малъайги, витӀун ккезавеги Аллагьас мун абун, гьеб дугӀа хисизе бегьулаго нилъеца гъолъул бакӀалда, семиялъул бакӀалда. Ва ахир гьабун, хириял диналъул вацал, гьанже умумул, улбул, нужее лъимал рокьулел ратанани, лъималазе дугӀа гьабе. Нуж лъималазул къисматалда хӀинкъун ратанани, лъималазе дугӀа гьабе. Нужее лъималазул ургъел батани ахираталъул, лъималазе дугӀа гьабе. Лъимал гӀадамазул гьоркьоб гӀамал берцинаб рокьун ратанани букӀине, лъималазе дугӀа гьабе. ДугӀа гьабе, нахъеги дугӀа гьабе. БарахщичӀого гьабе дугӀа. Ва жакъасеб дарсил хӀасил гьабун абунани, нилъеца абизе бегьула гьадинаб жо. ТӀоцебесеб иргаялда лъималазе дугӀа гьабизе кватӀуге. Саназде рахараб кӀудиял гӀураб мехалъ, цинги добаса анисан цо къваригӀел гьечӀеб хабар рагӀараб мехалъ, гьанже цинги кантӀун, гьанже ракӀалде щун лъималазе дугӀа гьабун, гьеб мехалъ кватӀизе бегьула. ДугӀа гьабе гьитӀинаб къояса байбихьун. КӀиабилеб цинги дугӀа гьабизеги барахщуге лъималазе. Аллагьас киназулго лъимал гьанир дуниялалдаги, дора ахираталдаги, гьел лъималги, лъималазул эбел-эменги нилъги киналго битӀун ккезе гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.